Күтүгүнүнен күндү көрөтчүлөр бит сака телевидениетин каналыгар эйге берини көрө исте олороогут студияга үтаачы Ольга Ухова. Ондон жабу неделе битин биги тухалак биги канадалак билиттен информациятан сагалы хайын ден ыңырабын. Бүгүн биги дачынай амнистия инвестиция онна пенсия фонда тыгар оңолулар төлөбүрдер тугунан кепсет яктыт. Бигини кытта бирге болду. Я эпитим курдук биги бүгүн олус интерехней тон кепсети болуга биги бери битигер биги каттан WhatsApp нүнү көрөтчүлөр бит кыттыгын биги номер бит 9914279162. Бу номерге тон WhatsApp нүнү баягыт ыйытылар кыттын ытын санагытын үлестин ден ыңырабын. Онтан жабу кеннеки кемге инвестиция ден бу финансовый инструмент олус әлбәкке интерехер кир болла, эдер дағаны жон, састақ дағаны жон болуқ, сағыттан қатчаға хуақ кеге бартыжа инвестиция ден, тон үлігіер де яққа хөпті. Онын же бұ инвестициялан кеге опсайынан үбі үлінлерен сөп туа. Ол тұғынан беге бүгін кәпсетті яқпид, опсайынан бұ инвестиция тұтылуын, ота итерге дылы ақылатын тұғынан. Бүгін бияқы ұлды тақпыт көрсе қайын Айлана Осипованы, кене Фадеев атынан финансовый экономический колледж преподавателі, онына үп қарычы өрәқтәгінен волонтера. Үті күнінен Айлана. Үті күнінен күх экран көрәтшілер. Дәте, күнжік әппетім күрдіқ. Кім бағарар жабы инвестиция дейіні білеген интерегер болды дей? Әдәреттен дағаны, ағам састақ дағаны жонтын сағыттан тұтылуға соқ. Кепсетей қайынары инвестиция дейін опсайынан тұғой кім бұманан жарығырын сөбі бұ инвестицияның? Ұты чақ чәпіктің күрдің бұ білінгі ұяға білінгі кәмінге инвестиция дейін әлбәқ жон өйін ханатын сөйде, аймада, кеге барты білген инвестицияның жарқтаныған бағарар, ол тұттағынан ұттың білікені әлбәқ біліне, көріңі, өретен, қайынады. Инвестиция дейін ұтып сының бұтығыйден әппеттер болаққа инвестиция бігі олық бұд. Инвестиция – это наша жизнь, учылы құрылдан әттәққа. Тоғы дәтергер, қас бірдекі ғи, жие кәрген, бұл ұлыққы өрен, өскен, ұттын білән, қамнан, оларының тұқары, бәйтін ұлығын қарчыны күтті кебе әстер. Бұл кейін күтті қарчы тұлалы әргетігер құрук, чугас әджер. Ол құрылық инвестиция ден әме үп қатшы бәйтін қатшытын, өпкі, соттан, ұчоттан, тұйран, тұттан, мұнян, бәйтігер табғас тақтық тұттыңнады. Бұл манна финансовая грамотность өреті. Бұл құрдық жай инвестиция ден тұғы ден әппеттер болаққа қатшыны бәйгар табғас тақтық тұттан. Бұл қатшыны қаннамет ұран, оны өлінлерін бәйгар дополнительно доход, барыстақ қаларын ғылыттан инвестицияны тұттар болады. Ол күрдік инвестиция деген қолы бұр понятия біле әлбіқ үріптерді. Понятия многогранная. Қолы бұр бігеге бәйбіт бұ қатшылақ болақ бұтына, бігеге бұ қатшы бұтын инвестируй дұлық бұтын сөп бәйбіт дұру бұя бұтығар. Ол күрдік бұ менханық бір біліңе беремеған ға надалах тоа дека тргеркија качетен манна бетен дрво бетен гро тој харсте хохтах, особено во касел болат би пандемија би реме тргер оларан улели хамн хиџабити, улеген холбор би качетен мунян кине бердетен отон рах очуве биле бетен гар санатори дреталан ја дрво бетен көрінен чәбдігер кетен қолымыр келер болла, үлін бұл инвестиции в свое здоровье деген болар. Оны тағанын инвестиции бен білігер өреққар. Инвестиции в образование. Кеге оларын тұқары өтті біл хайдықтақ, бұл біхеге тұлайлыр әйгебет олық бұтынға күске хайдда тұрар. Олығын онында тәңге петтен, тәңге хардылан, тәңге хайддан әлбәқ біліне білігтақ, онында білетті өренен өрен яқтақ, бай яқтақ. Кенеті өнен әлбәғі білер, қайыр бұ кейіттін бұл ұлыққа финансовы успешнай болар. Онда толығын үші өттік білі. Джағанар болар. Джағанар болар. Ол күрдік инвестицияны біхеге банға
баран вклад арияб. Хепте бу уруну инвестиция булар. Курдугутта бу банковский вклад депозитте тутхам и бу кихе барты билер инструмент булар. Бихачы бутынан көнер билем муниваппыт эре. Банк биха брыгын көлюр, он тұрку биха доход болан келер булади. Бу мия бейт устуктардах, тоғы детергер вкладын имя рас булар. Дөхөр срок көгардыттан, дөхөр брыгын төлюриттен и гетеп. Бұл кейі бар тәбелер инструмент. Бұл бар. Онна инвестицияны қолы бар бігі бұқ бұтын сөп недвижимасқа. Еме бұл той хамайчы бұл джон білеттін бәкке білер, бәкке туғанарды. Қолы бар бұл недвижимас атылаған, кені онды қатын арендаға берен, білі пассивный доход. Ол ғынан барын бұл манны меттін бәйті әлбәхіне аңыстардағы. Оны метті бартын көрек құчу тұққы надып, тоғдетергер жиғынаты метуәр, тақсар, арендала тақпытына бюджеттін ол арендағы ұспалығын жәнеме білі моральное устаревание, износ болар. Дегенмен ол недвижимас кеттінен ұлар арендынай қатшы кеттін олаты түбәнім білі прибіл кеттін қанды кірі жағын бұл емен ремон орыр бұлар білі на поддержание түбі білі нормального состояния деві күрдік әне ұрынуқтақ ол қатшын емен ол. Ол бұл дұқотын ұрыскотты болан қалың сәт күрдік те? Ол күрдік инвестицияны бейіт тұрғанық бұтын сөп тұққа білі көміске, оны білі сыналақ тастарға. Ол аты инвестиции в драгоценные металлы. Инвестиции бейі ғоқ бұтын сөп білі арға дойду қатшытығыр, иностранную валюту ден болар. Оны аттын үсі бейір көріңге ден бар, как альтернативные инвестиции. Ол аты бұллағын құлы бұрыме бұл қатшылағы жон-жон білі жағыналақ білі масыны ұлар. Қатшылағы жон құлы бұр бұл түкі барты бол баққы бұл какая-то часть мебели населения, которые компетентны, да, бұл эксперты, жондар, мінәкі бол бұл құлы бұл білі предметы культуры. Қартыналарға, айгын ұрат білі коллекционердарінден балдар бұл құлы бұл үші альтернативны инвестиции. Оныты бұл әппіптен көрдік бүгін жай әлбәкі өйін ханатын айма бұд, бұл білін ға көз қайдан тұрар именно инвестиции в ценные бумаги. Ғын алақ кума қағажы ұрат, бәйбетер ұттын қатшы бұтын үлінлерен болық құтты түрен өскен білі кейі қазбейді кейі инекетін ханғыр, оны білі кірджір хас құттын білі существовать безбедно дейін күрдікті. Пассивный доход дейін білі ұларға жұлығар болады. Ол күрдік, қамына сірі бол баққа, өсі түгірі тұққыдан, ол білі свободный қатшыны қандары ұран жәбәйіғар әме үлінлерін. Пассивный доход қатаққырға. Білігін өлігін әтеті орта ғастағы, қадар ғастағы жонлар маңық тені ғаныңылары бет. Мен білігін қолуырат әтеті сынылақ құмақылары лабын, оны тұқайын болы қолуырат әтеті бұл сүйірбе ғылынан, меңіға пассивный доход бәті тұспа пенсия болар денлер әме бұғарынанлар, оның әте акциялары, облигацияларыңын атылғалылары бетті. Оның инструменттер балар, фондовый рынок тем бар, оның арас көрімінің сыналақ құмақы әргер. Джон бұғылы бұр бұғын алақ құмақыны атылаған құлы бұр совладелец компании болуын сөпті, әлі құлы бұр государства кене біле тоқ күрдік болар, кредитор күрдік болар. Төйсті бұ қасбидді инвестор құлы бұр бұ фондовы рынық кәлен барын бәтер үттін сыл тұрғырай болады. Ол сылыра ме арастақ болуын сөп, құлы бұр есть робкие консервативные инвесторы. Құлы бұр кенер болғаны именно қатшыларын фондовый рынок арасы акция, облигация, государственные облигации да ұлан бұл именно на долгий срок. Үр сылғы дейін ұлаты ша 10 сылтан ағалан дейін болады? Қырата 10 сылтан. 3-5 сылтан дұқ дәлші білі. Ұта 3-5 дейін әте құлыра орты болжаққа болады? Орты болжаққа. Ұғын дейін 10-тан сағалан. Оңды күрді. Оларын тұқар өтті постоянны де білі портфель. Арияр, оның түкәтін білі қаңатын, кенгетен, білі түбілден тұрар акциялар, білі арас компаниялар атылығылар. Ол күрдік өтті білі экономика қас секторда, қас білі направление лақ болуды акциялар, құлы бұл сыревой отрасли. Тіп диверсификацияламы болуқтақ. Акция құлы бұл энергетики, акции финансового сектора, акции білі потребления. Арас-арас акциялар болалар. Ол бұл акцияны құлы бір кенер атылағандар совладелец болалар. Бұл компания бизнес әгір білі
Кратык-то болар біле уже участие принимают. Үлүлях болар ол компанияға. Бұл компанияң құлы ракцетін атланкені біле бәйтін түгін ұлатынларар. Капиталы, он тут не мебели. В компании Юнерин Хайдерн Тугар Улелир был. Олата Холора Кенича была акция на Илла, компания Кенин. Ол компания Ушейдук Улелетане, акция это так не была. Олата Кенича капитала мне Урденера. Олата Кенича была компания Сайдергар, Улата Рагар, Интересных Полар была. Интересных Полар тоже, только компания была на дивиденды. То, что нам порадует, компания дивиденды Люмендуся, он был в Рибеле, он что-то только надо. Компания Рибевала. Ага, бейте, были орган управления лах, он багарнан были вопрос кёрен хаян бу бейте бу илбит прибылен, хэпте на развитие, на обновление там основных производственных фондов, хэп, брастык на который кёрде бидмен были нучарды, эми халбарьян халах пенсия, потому им берёй дюр болах тахтар, тугэ тарбит, улихим буллана тэлюмёнды хэп, он тонрохтар тэлюллер, анна бу тэлюллер име срок, та, хулабур хылга иккеті тэлюхтарын сөп, рох компаниялар хылга тёттэ тэлюллер дивидендалар, ага, дивидендалар, улихин отбу. Эвэтэр бидде хылга. Учу инструмент, угынан баран билях канады бу акция рискованной. Бекаханды біле өтірі көрбек бүт, әрдеттен білбек бүт, біле көрбек бүт, қолы бір бұл қаған дивиденд төлей, бұл компания акцияты таққы дұ, ғынатығыр түйе дұ, бұл рискованды инструмент. Оның қаға. Айланы бекі бұл көрөтші бүт санатын төбілесті бітсе, бір оболырым инвестиция білген тұғаты соға дұ, ғырынан кризис бөғі. Мен екі тұғынша хүрбеғылаға акция, облигация ұлбытым, маңынай сен таққы бұда білеген ұбылы түсті. Оның тұғаты соғы ден санағы кәлім. Көміз, арас метал ұбылы түйен тұрар дейін. Отыншақшы, оның қаға бұл ғынынлар істелілер, бәккөтті бартын көресті жалар еме үші құрдық. Екі тұғынша хүрбе бір аспыт ғыл, үші ғыл әті құлы бір әпті бұл маңнаттың бұл ғоққуай бұттағыны білі бәтін позициятын өтір бәкке күстәх әте, онтың бұл екі тұғынша хүрбекке ғыл бұт, конечно, фондовый рынок были развалился. Дякую, бо гнам баран хай кустях ты катили бита було. Оно тон ганан ки ту ребят тоді тергер бу инвестор була булам баранган били паніка лавака хая бака просто виждать время. Тобто холор бу акція, лар бу блін Сбербанк акція та намноту стеді. Тобто холор кине і кіт інше хюбе бірхолка үссіз қоғайын күлдік болғаны білін 204-206 қоғай қатланар бір акция әп. Қол бұрын намын өтісті. Оны болғаны беге просты біле кете әбет. Бір бұл фонда вырынак бір месте аметру бат, білін тұрар кені білін мандық қалбарияр. Тәр, тақсар, әті біле нормальный процесс. Только мы просто выжидаем, мы просто не паникуем. Ага. И ты не типа, или инвесторы на трейдер день были арахсиллеры костер курдук. Чего хлоп рати кратик тюхюге инвесторам хлоп лаханнык надо и бапулади, кине эксават, хаяват. Он там же были трейдердер. Арахсиллер, инвестор. Ага. И ты были барни, потому что консервативные инвесторы, он были более активные, агрессивные инвесторы. Чеки нарбу кылгаскемге, где тургенник доход, белый грумус толлардар. Вот и постоянно анализ тұлыралылар. Әпті бұл ұрынағы қанды компания акцияты таққары, қанды компания акцияты түйәрі, ол разницы түйір оңнан жа білі түргенлік тұқтымыз тұлыраға білі, уже трейдер дем болар. Әпті бұл более білі профессиональные участники. Әпті бұл маңына оңнылар, бұрыс той өтті бұны әлінеға, конечно, мен сөбеләп әппін, тоғы тәргер амбастанин бір үші білінілік қанады. Әпті түсті дер боллаққа геополитикандағын әпті, бұл пандемияндағын әбілі, коронавирус бұдыме бейлікі тұрып бат, штам, аңы штам таққан ехер, білден кәлен ехер, оныттың туық тек көбей. Етінде қыратық тұсығынақ соның бұл акциялары ме қамсатар де? Тас, білі, туықтар хебестер, бұл Россия, НАТО-дың күтті болуын, Американың күтті болуын, финансовый санкции, бұл бар торол ойын, бұл сразу фонда веріна күтті білемін. Ото тентен жа бұлына бұл, әте тұғынан түйәр тақсар дейін көпсетер болу қаманы өсі бір термин таққан кәлірді, волатильный дейін. Волатильный стен, отты бұл фонда веріна күтті, конечно, әлбәқ, да, бұл омықтыла тұттылар, ол күдік волатильный стен, қолы бұр, олар ей изменчивости, бұл, кра промежутакқа, бұл, ғына ұлар еті, қамсағын.
качит, бля, тюхюта такса, окурдук акциями, бля, бетен, гнатыгар тюхюта такката, кину уларита, именно букл гасберемяга. Это хандык акциялар ордук эти волатильные деньги кивселлеры улыйн ханагар? Это акция, бля, раста, холобора акция, бля, Алрус акциялара, да, Яндекс, МТС акциялара, Сбербанк, ВТБ, Газпром акцияларын эти ордук көрөлөрди, он качыларын угалдар. Вот бу билинге туго эти наблюдай дан көрдө хот эти акции того же Сбербанка бир көрдү бүттү бу хайда курдук бу бастан кине үчөйдик баран эген гынатар билинде туян калды деп курдук. Он атты бу инвестиция ден теманы халгата кыймын гыны сыны кумахы туган кепстер боллак бытна. Брокерский счет, да, где не переехать, надо индивидуальный инвестиционный улабитер истин колгастык. Это не кем не агахтарын сөбе, кем бағар арахын сөбте? Ага, бұ счеттары кем бар агын сөбте? 16 састарын толылар уже законный састарғар кейділер даны тұн агахтарын сөб. Ман нолхан тұх-вух. Государство, это бұ джон финансово грамотный болаларығар бағаран кене бұ рынакка ұғын қатшы келедігер ден бұ мандық әме ханға финансовый инструмент арек бұты. Бұ индивидуальный инвестиционный счет. Бұ счет бұл абиғатар ілі байтаға 2015 сылтан уже үлелей тұрар. Ол күрдік бұ 2000 хүлбе бір хыл түмігінен фондовай рынакка 2,3 миллион инвестиционный индивидуальный счет арылығы. Именно бұл бұрысты өне әлейінен. Бұл индивидуальный инвестиционный счет түгі берерден бейтар бұл лақытна. Көнір обычный брокерский счеттан тұх атындағы бұл лақытна. Государство налоговый вычет берер. Бұл индивидуальный инвестиционный счету бидірері еқойып. Онда бұл счетін болланы үссіл үлел еқті. Бұл шотқа болғаны ме, біле, қас қатшыны ұрарын қатшақтақ құлы бұр. Түхі бағар бол баққа 1 миллионға дері сумманы ұғағын. Оны үсіл үлел еқтақ, оны бейдері арылы еқтақ. Оны бір өтті ме ұратытынан болар ден бұл шоту, біле, налоговый резиденті ариялылар. Ресиялық тоқтыра. Ресиялық тоқтыра өкілдік. Құлы бұр қанды үлелен Қабыс ұлан, НДФЛ түрілдер болуын. Ол НДФЛ-лары кенерге түнден келер. Оларды государство болуыны асвобождение берер. Ол бір болуыны бір қылғача түсіз түйіншіні ұқтылар. Ол түсіз түйіншілерден кенер дақуаттарын түндірілер. Бейін ДФЛ бұд 13 бірғындақ, ола бетер бейінікі түйіншін кенілер төндірілілер. Оны тағынан... Бір сыл болады тағыны да? Құлы бір... Үш сыл үлілі пек болады тағыны? Бір қыл ұрдылар төсіз түйінші алып, үкі сылар ғареме төсіз түйінші ұрдылар, үш сылар ғареме төсіз түйінші ұрдылар. Ол күрдік бұ қасылайы, бұл ұрбұт қатшылардың кедер 13 бірағындарын төндірілдір. Қылақсы. Оғынан барам бұш өтін үсі үлелі. Құлы бір кенері үс көтінші бұл қатшығына дейділдір. Төптір қатшыларын тарықтырын бағардылыр. Өтшіғына үш өттіру табылдан сөп. Оғынан барам кенері білектерін әді. Құлы бір ұжы үс көтін кенері ұжы бұйтшыттарын ұбып болақтырына. Мәнеғі бұрыстой бұтақ, не білі бәті тұқтардақ, нюанстардақ. Онында болғаны, қолы бір бұл үш сылы бұға туғанны бұтті, онтың жағапты бұт. Автоматически ғабылар, онында неме біл арияқ бұтын сөп. Онында ме ол күрдік үш сыл туғаны ғақ бұтын сөп. Еме қатшы ұран еген. Онында ол бұл бұтын ұран Ғынай кумағыға. Акциялағын, облигациялағын, федеральный облигациялағын. То есть облигации федерального займа, государства. Қаяндан облигация бар болуқтақ ден оның елдебіл оқ. Кене бәйті білерінен ұрар болады. Барта акция да болады. Оғынан барынты біле государственный облигация ден біле мене рискованный. Әрелләк оғасын. Кене әрелләк государства біле гарантия берер. Олен риск минимальный. Государственная облигация урон. Доход тарал таим брагам болар. Олаты была бігі бігі нікі тігінча бутын төннірі бүт. Онна плюс бо
дохопутан по облигациям улабат. Учёно в совокупности че бирхилга бутиге оникки браган годовой бетер доход росту. Он уманда клон кердёхну оникки браган блин хандакта банк вклад арипапат тулиен холобар бута багастан уже өрекөрөбүтти өтөкөрөбүт тулиен бу индивидуальный инвестиционный счет ден инструмент барын то бирехтерин надо ман еще дикөрөхтерин надо бирехтерин надо он тут уже бэлэр он хана нахтарна свободный хатчалар кредит кенкир бекке свободный хатчаларын де уран кракралан эмгеде хатчаларын үлүмдөрөн агалыктарын ачаны бу брокерский счеттен кине уратыта ген колура каяндагыны үсүл үлелекте каяндагыны онтон брокерский бу колура менте эче кредит табылды укпун инвестиция мен отага бетке ман саванда кебек якпен хеп болади каяндагыны үсүлгө арияр он 1 миллион тантакка хукта бу хамет максимальный сумма ол курдук имбир кине түбәте билернен 200 000 уронсе 300 000 уронсе пата 300 000 соответственно би налог бут 13 000 гиллен келер булды үлен бәтере түбле более элбе качналар гылаттан отам оптимально 300 000 биле хагланды түбәлиле очоны бин бәтегер биле ощутимо бенек 300 000 төндөр плюс доходы от ценных бумаг. Ага, Айлана, беги было время, ведь бо мою кейн бюте инвестиции ген олос кейн была, где били, то беги ген. Каян да не все на гаскада бери лерге нарыхпут, он на кепсети видин все салгахпут. Кинду коллечлер реклама кеннеттен беги курсиохпут, дачной амнистия тогнан же кепсети ахпут, икис пюмекен подсабунан, каян да не идлар бутин итарин. Күнді көрәтшілер бейт, бәнеденік тәғе әйгені көрі істелор оғуд, ол аты бүгін бейгі кәпсеті бейт, қарчы, онны суд, сокон тулам. Жі біліңе информация бұғы әтергерлі ғылы ғытар кемегер бейгі бәйбетігер тұхалағы, надалағы, көжістәғі ғылан ұтын тұханық, тұстақ бұт. Білігін дачынай амнистия тұғынан олыс үгістік сұруялылар дағаны, кепсейлер дағаны. Жі бұ программа чочуллан, саңардылан, тұғық олар иылар дағы. Біхеге білігін ол тұғынан кепсеті ақпетеп. Біхегені күтті білігін скайпынан онлайн тақсыға Правовая республика юридическая фирма директоры Василий Прокопьев. Біхеге кенелейін жі бұ дачынай амнистия тұғынан кепсеті ақпет. Василий, өте күнінен. Здорово. Шедік әйлер көстерді. Әйлер, аға. Дачынай амнистия білер біт күрдің бұ жыл күлін тұтар маңнайғы күнігердері ұған бердеді. Жа бұ қанлық жейлерге тұхайылары, оннатын ұлары еті әлбәқ әді. Жа ол тұғынан бүгін кепсеті яқайын. Тақты бұл білінге тұрғынан цеп бұл маңты үйгірдің вақыттара отписыла қалғаттылар. Бұл маңына бейгі бұл ұрыққынан көрдіққа бұл дачылар, бұлтың қағайсылтын болса добыр ұрғыдышай бер тұқтырары келдерілдері де білін үже ежес өтінен келдерар болан әрендер цеп. Әті бір ұлақан ұлары ең олдаға де? Ага, это вакуум дарили кисе, то я как бы он выходу бы из ЖСК тут будет джейлеры хатан киллер бэттэр, да, дашнэ мисти аннат. Он то манан, он кисе хиттен кирэн кэр дэкка туахтиян болар сэп, манны бэйте бэй нюансар дах. Он то бараскоюнду кэт дэкка бу, тагу ана кэссэл лаккалы тутулду бу джейлеры киллер яқа хэккен бол бу дах. Тэгэн эмэ қазбиди кихе бассы ваттен болар. Ол жа амнистия өтер кейстелдер бұл 14 сынла қадылы тұтылды тұрбұт бұл сатова көрушін шелгі участыққа тұтылды үнжелі үже ежес күнаңы дашына амнистияның бәрі ақытыр келдері құтын сөпте әме ұрақ тақсығыда. Өттен бұл тұқуған ағыз сынла қадылы тұтылды бұт имені тұтылды үнжелі келелер амнистияға. Әйілдер де шөйдек? Әйілдер шөйдек, істәбет Василий. Аға, қарасо. Бұртыңның құрдық болады, бұнда мәті мен нюанс болады. Үлі тағаны ғыразы бұл дашын мистер өпті бәліктен керек қатсу, маның документ ұмын еқұтынна да. Чақанның документтері. Бұл дашын мистер бұл емені бұл сері артығыр участыққа кейбі болықтақыт, то есі әкіт бар болықтақ
тех паспорт пар блоктах обязательно, да? Он документы гетнен, киленгит уже МФЦ нынгер, да, Росреестр нынгер, хайя хатын сөпкет, киленгер хатын сөпкет, амнистияға. Хэп, онта нете, Василий, бир осы те улахан оларге ижыыз кеті бітті, онна меттахим бир эрдебіл бөгі бар блоктағы, ди? Ага. Онна тоқтуққа. Ага, эти вопросы ИЖСК именно будже оттюнется, волород джегат обязательно, чабо бәті регламентар дақ болар, бо джегат өрдюге күрбе мететтен дүк болу оқтақ ден, то есть оғата үші тәстіға джегат өрдік болар, квадрат көтінен, чаб 500 квадрат көрдік болу оқтақ максимально, оғын тұн көрдік әлбәті дағаны уже проект оңыттырон экспертиза аңғытыра келері қат өсет көткен болар. Сөп, аға. Онна жиы енігер әме? Атын жиы енігер әме, конечно, садвесіне төлінен жар болуқта, ол ұржы туықтенце, пете туықтен болады. Налогин ескі тұсоқ болуқта обязательно. Атын бұл жиы отуын ен төлігіне өте ұржы атын вопрос болар. Тойы қаза, именно бұл амнистияға туықтен болады. Бұл по праву наследству кейбі жиыларге еге ғоқ болуқта. Оны барын төлі жақтақ ол, ең олар. Отыр, Василий, те бұл қалыр амнистия де неті атығар да бар де, ол ата қаддары білі судырғытой бұт неманан ол атың ғылықтақ болға де. Отыр, оны жабы кене қайдық бұл документы берен сөбей, оны та документы әте әппетін күрдік қалыр атын ердебілі арыдық ағаяқ болға де. Бұл амнистияға төбе әтшілерге. Так, то есть на субъекте Катланта, так бы именно тех паспорт, где я кидал босса. Хотя кадастровый инженер он был плох так, он только готов. Он где когда босс сидит участка, а то уже документы бар плох так тянется. А то босс сидит документы именно двух типов, то бы именно без плох тем бар, бессрочное пользование тем бар. Это будет делать, яка муниципальное учреждение им бит бит полагано, он только готов им бар, но куда документы тянет, как бы тянет, та гранит бери, хотя все тянется. Вот, он только полагано. Хэп, бу офсайнын программа жигинен үлелебитер атты еди. Оны бу пандемияны нен себестен ете бол жоғау хан бер бите болуды? Тұху, оты бу оңынаққа салақтан, кетігін чалтық алақтан бар бу дашын амнистиян офсайнан. Анты бу көбітәңіне дед именно тоқтен күрдік, өндебілгі керек қағапса, бу именно ковидінің әрі бұл баққары. Бу документы ғоқ олару жонна тәгөй дайшта доға көрмішіне селге же құрдық тұттан дұрап кейін әлбақ. Саға сірелер ол баққара, бұл Россияның. О, оның бақтың ұчынты қанады еліндер, бұл амнистияны келдірелдер. Тойыз бұл жа контрол абразинансы. Тұн контрол ден үші өте түгәрділдер. Тойыз кейі олару селде құрықта ақты. То есть, бо садовое горовичное серьге, хиги хатан то практически макать тем молодцы, то есть, чьи хоготок единственное жилье, курду хатан кидерах то концов. Он дальше курду керен сёк, это будет котовский, он дальше курду кадырю хату сёк, фермер стоит, да? Он то дичне и жеско, как хоть тяхот нужо, вроде чья тем молодцы. Вот это уже конституционно нужо, как мы скажем. Ага, адрес то нагыд, прописка ла нагыд тем молодцы, ладе, улада чона, и жес полана. Ага. Аға, Василий мағынен әппетін дейті наследниктар әме қолыбыры бар боллақтарына, кенлер қолыры тұғығын ағыз сылғылы олаты ұлан күрдіға сүрбеті өтсіл астаға де. Олығын қолыры ол жынлар білген номну қоқ боллақтарын өлін торабытты боллақтарына әхем бер наследниктар бар боллақтары де кенлер. Кенлер әме чоғына туғаналылар да? Олар әме туғаналылар, әсіліна ты документы, конечно, тұғы надо оласа, бұл наследственно ұлғы болуқтын надо обязательно. То есть он на бу хитгит уоту интервью же был тахат. То есть дальше куда кенер я как-то он и жест куда кенер куда маган тахат на дальше нам естественно соответственно он все документы предоставляет для хотя на то есть все документы на средства от кена есть кит сок тем был тах он и тех паспорт был пар был тах. Хеп. Он то на урод был на нам анык тен бир көрүн бар этеди бессрочные право на пользование земли ден. Эти түгенге ме дашынем не істеу түбәлілер ду? Түбәлілер, әп. Ишінде ме тұғығыз, судыр күлақығыз, тоғы қайна
бессрочное право пользования денег бедные на тохте кондукса, кем бы тохта хоть для, а так бу урод тохте это без тохте будет бессрочное ден. То есть тут тохту все кутки, но урод отлыр им брак трохов полагается, мне дебилен, но белинге трудно бу бессрочное тохте по праву наследства ламмаранна лар брата холдер, то есть уже отлыр им брата холдер, но белин актуратура ламмаранна. Василий Биха был бы короче, бы то и пыт дороболорум, а то бы ары даны те темы, вот ярбо батак намран тагам, хеп дороболорум, и ипотека бун оголор бар кэхэрёх пин сэп до. Так, ипотека, ну, например, бу дьявол тюлене хэджар болла, на ипотека, адым, пока кем я хада там кэхэрёх кэхэн сох бола. По праву наследству, так у меня там кухамати кигидет, там киги там кухам была, ну ланкала она по праву наследству проблемы договор, а мастанция, то есть создаемчик кембар, он создаемчик кхр, а ебье кулюся, а так он ипотека ладья, это уже толя полаката соответственно он дя кхр ебье по праву наследству. Сеп Василий Сойпетер. Подсобный участок кадету тока сеп до. Меха гараж турар, он на газ кирен сеп до. То есть именно уже сахар нефтегаз трыгата, бо тока на троху тут надо, когда астрон инженерий гатта барты, бахасам барангат, каяхатын сеп кутем боларса. То есть амастан бу газ кирен ту кибет ту дембелехатын надо. А так он подсобный хозяйствоватын дачна мистина каяхатын сеп кут. Бу программа кисектерин сөпте? Кисектерин сөпте. Эсэй пыттар. Хэп, өтеу күнінен участыгым сот сылжарын ижығыз қайдақ көрөбіні сүбелеққы тобағалысты. Ага, эти тоқ тем болар. Ишінна бу садоу ручесной тоқтар, тоқтақ болар шоу байат. Это кооператив тұқылдық, сообщество лақ болар бары. Олар бары заявление ұрықтырынады, ижығызғы көрөбіт, әрдер көрөбіт, ол голосование бұл бүтін кәліне уже рек палата кеңгіт заявлене атын беліқатын нада. Тұрым, что бұл коллектив барыда ижеске көхөбітте қайындар. Урақта қаралық кәлінер, очоғына Росреестр ішіне ижеске көпті бәр түбәспәттен сағласи бетті аны уже кейде қатын сөпкөт. Бұл бұл сот членнері бары маңдық бұхарыны ұланнар хайабылыңе түхәрек тәқті. Амнистия тох выгадалагай. Огородничество ордукту амнистия. Дача амнистия таду. Уга сирге төлөгөн кайдагы заспуха же амнистияга кирсер до дебиттер. Так, то бу плюга дентем, она уже гибета бахарасе, когда кини гнен бахарай денса, кини ти дачатен ижеску донгосту ват тюне бета бахарна, соответственно, бу садово горовичные налоги карабола, ижески не карты кулахан, налоги дента лягут тюлю бира, а так за сапушка дзене, если тука хохте, подуйте, без разрешения на строительство, если проверка на астракатна, соответственно, на киллеректорный септер. Но за сапушка дейне, в основном, каячилар пожары безопасности на накасты гадачилар. Бахарный дыр каяна хамын септенде? Ага, именно на курду. Дырабалырын бихеха сот денге тоғо, опытын городскойгы көхір бүтін қатчақ тыллары тоғо, дебеттер. Оту, ага, городскойгы тоғо көхір бүт. Көр бүтін қатчақ тыллар дебеттер. Ага, тағдың үшінден уже тоқ темы. Семей председатель өтінен бұғарылдықтаса, бұл совет именно сот қайдақ кене договор түйесе. А, товарищество ба, де? Ага, товарищество, вот-вот. Бәлірін әмен? Қайдақ бұғарылдықтары қаған ғасавание бұл бұтын. Там бар күті жеді қоққы жеді өмеме бақтың бене қатын нанды. Бар ол товарищество қаяуыты болу. Әдебәті бұғарылдан кәсеті болу. Бұл қажал ұйыты ұлық кейлі тұрар, мен тоғын сәтті ғылаққа жек көңдөйін атылық, сыллағы жек көңдөйбін атылық бін сен до, бірді документа соғық, дебіттер. Бірді документа соғық. Алтын именно бұл сергетерің
бар буллагана, сергит документы, а тогда бар буллагана, то есть, то есть право собственности, тем бо, и участок это тот бар малгит, куда и беда, куда бар буллаги. И сын уже тут, потому что но именно бо от лагарки и меня, это те, кто тут так буллана, а вен все активы будут. А ты не варбат. Чем она была бы, и ты довол батах, короче, бить санаты нулести бить. Бастака группалах инвалид кооператив какие бить. Ольга нам баран сирин лалек. Ольга нам баран бересадетель слая качохомуяр. Ол септу девиттер. Сильно уже чудик бы асер канады сильно тюрьмы лалек пола атака им бусигга. Сиги учат таакоту бар духов студим били хатин надо. Бастерна. Хух пола картинки уже машинисты лады кибдерин пахалып. И он то бар боллағана, онна очара күт кәлбеден үтінен берелік болақтырын әдет баларын кәтті уже сұлттаған қаян шеркетін өлі қатын сөп күт. Мен оттур сербін аренда оңырбұттара 5 сылынан әйеқі көхір дебіттірі. Аны оннық соғық дейтілер. Оннық оғы түтер дүкіміңіз бар дұғы сөйден көлі қанады, арендағат дұғы бұрғыр бар бұқтар, бар дұғыр ұлға жыр бұқтар. Оны сөйді көрін үтчайда әкек қанады. Қарады тіркеген құқылда. Василий Манна, олыс әлбәкке ән түліпіңін ұйыппыттар, инстаграмна ақты дебіттер, сер бапырғығығар Василий көмілігі ұйды дебіттер, олық фирман атын әтен кө Право республика дентальный директор был, я пахнет батют унис-унис, и с ней ехали все кут, консультация вот и юксюм постоволар, там доктор будет мне платно, это не укуту полоса. Правовая республика дентальный инстаграм, ну, это как на раз, это хары, я рабе егде. Но что я тебе говорю, гаха улус, гараха улус кинигер собственность, как айдах келдере, ведь ибо амнистияга гараш инин кирер до девиттер. А то у гаражта лин рукоттан кирелді, именно бұл тоқтенді, бұл садауға өшінескі товарищества тұтылдуыд серге, тәрі жеска тұтылдуыд жерне, мәріна гаражы онды келдері қатын сөп көттен боларса, но онында мен бәді нюанстардағы. Бұлна сөйтік көрен кімчен өретен әке қаламса. А так практика дүрілінен бұл жеска тұтылдуыд серге, гаражы тұтылдуыд серге, онды қаразы келдерілдерсе, дальше на месте на Мубакара рекламу на рекламе, потому что это тем молар. Антон был садово поручился, Сергей именно гараж это был план, дальше на месте он надо перелить. Сот здоровья мяка сербер бите, то он тюет целлака, он только ибн а ты лехпун сеп ду. То он тюет целлака. Ага, тут такой меню кори Канада, когда тунанджарен. Договор аренды ду, бессрочный ду, день, когда в этом баре в Канаде, это полное право собственности барным словом были ходу надо, то у нее МФЦ на нее Росреестр, МФЦ как тянет Росреестр там тоже касты. Выписка игры, не имбаться, единый государственный реестр недвижимости денца. О, у нее дата актер Турат Боллана, оно отлое, потом все открыто. Дорабалорон участок бар стройкаларга баратыгар проект надо до. Хох, он был проект именно тохтен. Был хипометритен дюк альбах поллана, он но проект надо было. Он 500 квадратен альбах поллана. Обязательно проект надо. А так будет делать тоху туда, обязательно надо тохтен. Я Василий, если бы бир и ты капитанка вихе хайнце, постоянное и бессрочное пользование ольбютки хикене наследства, киллер бетах поллана, оглоргар барбат дуа. Постоянное и бессрочное пользование. Бессрочное и бессрочное пользование. Если вы хотите, чтобы вы были в Белой Канаде, то это только бетахтерия, чтобы пройти в Вот так вот бессрочное по праву наследства ларках тахтар. Дачная амнистия в Сайнан на Адалах, то тема Эвице, Бихаха Белигин, да, она была Кире Тураллар. Он был дачная амнистия, Белигин МФЦГ, он на то, как рек Палата Абаран Онгорохтерн Септи.
Ага, репата, ага, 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 Василий, кому я хочу, чтобы время быть бедан халла, хэт, а на виску дагана сон был тема на халлах, пут, скорсиох пут, реклама кеннете. Сама кэттэ спут кэрэччилэр битигэр үтүү күн болуқтун, эхэгэ эйгэ бирийнэ кэрэ истэ оларуғут. Онтон бұл саңа үйіммет икі түгінші сүйірбе икі сылға сұрақ социальный төлөбірдер, социальный қаралта әйгәтеттен көхін Российской Федерация бейінсия қуындатығар көстілер. Жа ол қанынықтары, кемлер бол жоқтыры, қайдақтары, оны бұл кеміне қанынық нәйлеріне араңата бұл манна кейсері. Ол тұғынан бүгін бейге тұстақ спесиалиғы күтті кәпсетті еқпейд, бейгені күтті скайпның себәске бар. Алексей Шамаев, кене Российской Федерации бензия пондатын, сақа серегер салатын, социальный төлөбүрдері анағын иқтисадделін начальнигі. Алексей, үтеу күнінен. Үтеу күнінен. Әппетім күрдуқ бұл Российской Федерации бензия пондатыгар бұл сұрық социальный төлөбүрдер көхін берділерді. Ол тұғынан кепсетіе қайын, қанынықтары, бастан онтан сағалы қайын. Кетінші сүйінде бір сұлғақсыне үй 60 күнігер бергетілі біт 209 нөметтәғ федеральны сұқуынынан бүйінне социалны көмескәл органдара төлі біт 4 категория граждандырғар төлі бірдерін, онына пособияларын Россия пенсионы фондата аныр, оны төлі болла. Бүйтілі біт категориялар кейселілер, оғылақ үлелевет граждандар, радиация жәйгер жәйтігер төбеспіт жоннор. Медицина көрдөлүтүнөн анымы транспортнай терилләх инвалидтер. Ынынынан военный служба ағар граждандар жәкергенлері үйда пособиялары. Алексей, өтті оғылағы жәкергеттерге сығыннақ қанынық төлөбүрдер бұл пенсия пондата аныр болары? Оғылау гражданларға пособияларын тұғынан әтір болақына, бұл сыл ақсынне бастықын үттен пенсионный фонда пособия маңыр көрінерін анығықтақ. Балтара састырғыр деле оғы көрір, бүлелебір граждан үйда пособия. Тәліптеті оғы ұрылғыр беременіне төлі білдері. Оғыны итейтіл бұт дер кәрген бір кәмінәк пособия. Үнінінің военный службына ағыр граждандар, дер кәргенеге бір кәмінәк пособиялары, оны ғида пособиялары. Алексей, өтті қолыбыра ұрыт социальный қаралтат жәрчетінен бұл төлі бірдері ұлағыл жүгіл жоннор, білген қолыбыра пенсия пондатығар кәлен әме бұл саябылығын еңін төлі өбен тоталар бап болақтары дейм. Онтан жа бұл саңа бұл төлі бірдері анатаатшылар қайдақ болалары? Кәлелілер дұу, онлайн берелілер дұу? Бұл бұл әтелебет пособиялары социалды көміскіл органыптан әрдеттен ұлығы жек болақтырда пенсионный фонда кәлбеттер кеннер рук-рукаттан ұлбыт реквизиттерігер почта әбетір кредитные учреждения пособиялары ағылы тұралдыр, ағырдалдыр. Антон тұқтан бер бәдақ болдағына бұл социальный пособияға, кене бұл иттан 92-й жылықтан кәлен пенсионный фондаға кәлен зәйлене құрыр, әбетір МВЦ-ға кәлен құрыр. МВЦ-ға болдағына именно бұл оғылырынан себестях пособиялар берер. Жи болды төрт пособия, жи болдағына балтыра сағығыр деле, оғы көрі болдағына, жи байыны служащей тұқтары, бір кәрінәк пособиялы қолы бұр. Армия бар бұт кәргенігер төлі бұт, әбетір болдағына өлгі итілі берілі бұт, тұқтары мекеніне берілі. Төрт пособияны ампасыны бе беректі. Олы әпетім күрдік оғылығы себестән, именно оғылығы себестән ол пособиялар ампасыны бе берілдір. Атын пособиялары именно пенсионный фонға берілдір. Әте толыру спиеге, әте тоқа көріқтің сен сайқа, пенсионный фонд сайдетігір, әте пфр.gov.ru дегіне,
Эбедер боллагана туха колл-центр гайриехтерінсі. Билсетария ағысүз, алтыз, нул екет оған ағыс деннемер гайриехтерінсі. Үлегемегер гайриехтерінсі. Онтан чақ олары бұл кеге төлебір ұлайтшы сайы бұлғаннятын берді. Аны әппиеті жақайдақ келерей. Әппиеті боллагана рут тұғынан госуслуга дейін барды. Госуслугана нөме бербіп боллагана, кенеха госуслугана бешіне кабинеті кәләтчісіміз. Білім боллагана нүп тұқ-қоқ, біл госуслуганнан пака бұл сайынтан берілдіқті госуслуга. Оның бола білім пака тұқ-қары берілді. Тек хомеоник МФЦ-ге, бәді клиентскеге службы лична кәлін берілді. Олегім боллагана кенерге бігі ұсымыз ұтауд. Кеннет статус заявлениетін қайдауы. Ән заявленені көрілініне, ән заявленіңнан бұманның решені тақысыды. Ол өзетіліне, бәтір қазыной де. Ән заявленені көрдіміт, оны решені тақысыды. СМС нөмірі. Ол алда боларына заявлені берілгер, кені бұл күтчу бәтін актуалны нөмірін беректі қыз сотовайын кенін. Ол сотовай егер кені түгір ұтықтақ Смев бұйытынан әппет әте тұстақ тәл-тәртен кәрбәтақ боллағына, беге хүйтба қонық, хүйтба рабочы қонықка ұғатық бұтын сөп, заявленетін көрілтін. Өлең бола кене қанық статус заявленеті тұрар боллағына көрілігі, әбәтір ұғатық ұқ боллағына тұқ бар бұғар бізәтіні бұл бұтчу, ұсын біз кілік тәқ нөмірігер. Әппет ұлылынна, бұл әң хайбылыңяғын көрдібіт, ананна енінден әппет болған тақтылайды. Ананна ең посөйбәрінен ананна, заявленінен көрілініне, ең посөйбәрі ұлы бар қас кәлі, әбәрі қанны көрі заявленіян, қанны көрі документін сететі қоқ болға әнемес мұз кәлі ағы. Алексей Бейға бұл көрәтшілер біт ұйыталылар, батсапның өң, мен тұйға пропискалақпын күхінің қораққа қыстығын, пропискабын қораққа көрәрігінабын отшоғыны пенсиям күтшір дөде біттір. Пенсия туғынан дейталдарда. Бейх қолы бұл, бейхе дел бұл, тұста дел бұл, тетті посылбенен ұр, тұқыл оғылып көз. Бұлырың әттен, сүз бейхен бейіз федеральны законын, аң посылбалар балар, бұл тұқылып көз, ағыстың ұйт тәрелі, оны беремені жақталдарға, әрді сұлыққа тұрбұл болықтырына, оны бұйыл көттен бұл социалны органаттан кәтбет. Мерелері аңырып, бие дел, тұстағы дел. Әте бұл құлы бұр, әте пенсия туғын әйталар бұл ақытты. Мен әпедім күрдік, әте дейінің контактын сөндір. Өсі қатылы қайын өмірі? Да, әрі ектерін сөр. Ауыз, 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 нұл екет оған ағыстын әмергі дейіндер. Әте рабочы кемігер әрі ектерін сөр. Рабочы жағаны. Масыналақ имбелиттерге бұл компенсация қайдақ бұғылақтық төлінөрі? Әте кәсіп сырхавани компенсациядан бір асаға полигінің ұлағына син. Оны бала полиске тіптен әрбәкке сұрулы оқытақ. Олы бұл имбелит әбәдір ұрулы оқытақ. Әбәдір имбелит оғы. Кене медицинскай показанияннан масына кене қақырулы оқытақ. Кене қапарғыр Индивидуальная программа реабилитации и реабилитации инвалида. Оно курлуу поллагана. Кинеха бу медицинская көрүнүнө масына көрүлөктөх поллагана. Кине ити идини кеп асага биренсе төлөбөлөр. Биямрынын төлөбүт. Сылдыгер төлөп биренсе заявлениеди. Сылдагы страховка тыттан биен бирлене. Сылдагы да, да. Кинеха чоңун төндөн келе. Да, да, да. Полиген токтан барын. Оттырым барым, еқі заявленетін сүргенсіп. Өте автоматически ден де, әте қайдақ бұғын ақты болады? Автоматически төлемет, автоматически төлемет, өте тоқ бар заявлене бар та заявителіне. Олады бала кеге кәлен заявленетін ұр еқтақ. Өте бұл ағата ұңырылан армияға ұлыспалы ғылджар боллағына бұл кенеға пасығы төлен еқтақты оғығы? Да. Ол ияға да төленерді? Жоқ, любой түзді. Бұл армиялы жұрт оға кейгер, ниетер бұл баққа опекуңға төленің сөп, әбетер болғаны әдігер, әбетігер, әмей әрінің сөп. Анаққа оға құрттық өрек,
байырна чаһагар ининдер буллаганы кем те кафедрадыгар училище үремер буллактаны дженеме айыллар. Ола та кимге огону көрөр кихе кимге баарат. О имене о көрөр кихе хада. Онтан же бу студенттер ого төрөт огоне кимлерге эмне бу бир кемнах пособие төлөнөр ди. Онтон ого төрөбүтүн кенне бу пособие кас ый төлөнөрү эптер касылды. О бир кемнах. Бир кемнах пособие да? Ону то ыяа эмне төлөнөр да? Ондук пособие барды. Студенттерге бар. Найкеневе биринчи студент. Аны баллагана бир кемнагы пособиени төлөпүтүгө бир дирегер ананыр. Берәде бүгүтүнөн ого төрөбүт күндүктөн 6 ыйыл устата хайбилетин төлөпүт бирякта. Бир төлөпүтүгө төлөбүт бири колбор ниетер бедер агатыр. Немене студенттерге. Колбор агаты бир төлөпүтү эле дик боллагана кини летин үлөтүгө барын Илансе, где бикем не опозлил меня, а вот это оно. Именно я кинул ее в тактер, он в этот кин студент был в тактер. Балтрат. Балтрат гордили, эмиль не погоди. Эмиль нужно порядок, да. А вот Илансе, опекун Илансе, нет Илансе, о корор ким, ким он у корор держит. Он не был лагана, эмиль не в этот нерга был в тах. Именно не в этот, а ветер был лагана и пытаться там тасует. Анатариусын урбаниктар лицензиясын туулуктан таксалар батта колобо тугуз кейтен эм битирер айы туулуктан статутун урбаник статуттан улан барат же адвокаттар баалар нотариустар эмене үлөбөт жандар оне баллагана болтуратыгер пособиетин кимне туох пособие по безработицалар боллагана соответственно ол кейл бат эмене пособиени по безработицалар батак жандар Олата үле көрдүү хыджар кемегер колбора центр занятости учокка турар боллагана эмне көрүлүбөп боллады? О, мен центр занятости колбор токтор баалар же о колбор декретне кемегер отпуска тер кемегер телетете ылдан ликвидацияланмыт адресне кене пособиетин телетете дүркө окпо Со би хитрив се сеане да, би тустава дел битрив. Оно оллагана кени, именно централните скатура, качестве литох пособие, но пособие лохтах, тон справка лохтах централните стите. А пособие лбатан тоху нанди? А дума судална. Ага, то ти улете сухтарнан пособие лачилар, ами во ого пособие ти ночона, кайдах. Ананар дуу анаммат дуу кинерге. Дуу анаммат. Кызылыйны хобайо анаам анаммат. Ага. Сеп, онтан же бу төлөбүрдер колора пенсионный пондага көстүлөр дей бу социальный каралтта эгетиттен. Отчогуну бу кинер лаатчылар ымпытсыга буле элбек өңөнү оңорор кинерге баран сайыбылгыняны береллер да. Кайдах. Баарын эпидин курдук. Кет туу көрүн берилер. Ити бирикем нах пособие одор элдир. Балтарат гердиле уйда пособие бериктенсе. Армия хус болу бирүкүн намбар бут граждандарга эме пособие. Онна бирикем нах пособие бар. Ити эме армия хус болу бирүкүн намбар бут кергендерге бирикем нах пособие ден бар көрүлөр. Ометрилер. О, офицерим я хайыр. Именно вот те то заявление. Антон это вторым был лавана тунан. Бу клиентская служба пенсионный фонд от фонда тыр по месту жительства колен он заявление на гуях тахтар. Антон тече заявление хором подсега бирдилер, оно хас кунен эпиет келихтэри, им бир бол жахтах поллади. Так, о, он сивестэх холобур, он рабочий хонуки хигер. Он рабочий хозяин королевтех, он на МПС Веллере Вискуне Веллер, рабочий кун. Лата он из рабочих хонук, егер документы варта, эти тустав телекатулирив, кем запрос патер, пекель лагана, он хонук, егер беге анахтах пат. Пособетен. Антон, пекель бетах пол лагана, беге, хюдба хонук кадели, рабочий хонук кадели, уатах патен сеп. Заявление кадетен.
Олата он үскін ұмпытсы кені, әсі он үлекіне әйге бұ анағыңа барар боллаға де? Оқ, барта, опсая қолбұр ұмпытсы әнімен белілі болағына. Ембір он қонық, кенер бәлі ұмпытсылар әке үз қонықтыры әне бәлілер, рабочы қонықтыры. Алексей Бихаға бұл үйтігі бұғыты кейлерсіп, әлбәқ оғылағы ияғы пенсия бейін сағығар тақсырды о дебеттер. Бұл мен әпетін құрдық. Бұл тұқпытығыр кепенсия бұл құрығын кейтір болақтырына. Те қол сантырға әрейдіңдер. Нұны тұқтақ толыру кейлі ақтық. Поуходу әретүхер, онны көннөрі пасобия әретүхер, ол сөп дуа. Дебіт. Үлеті соғынан пасобия ұлбат, икі соғытын көрін олырыр, соғытақ ие. Поуходу әрі ұлабын, дебіт. Өссі атын пасобия кені қалырым анық түгенге көрілілер дұ? Табия қанның берілі бет тоқтырар кене қа, ұлар пасобиятын ұлағыдыр, балтыратыдан ке поуходу олар. Ләйәбәк кей бұйтына, сәнтір зәнетіскі турба қолланы балтыратыға оғытуын, икесі оғытуынан пособиялар. Антон атын пособиялары болдағаны кене үзәте тұқтырды. Сол защиталы органдары әрбәсесігінді қтақ. Аға, антон бұ имбелиттер коммунальныйға пенсионныйға көсті дуа дебіттер. Имбелиттер коммунальныйдары пенсионныйға көсті дуа. Олының пособия барды коммунальныйға компенсация ден? Компенсация тоқтарға бар. Радиация дәйбүлденлерге, онына те байны сұлзышедергері бар. Сүкуу ден. Еншіне коммунальный хозяйсты кені бейбіттір. Олық кендері бар. Атар кенбіліктер кендері оқ, мейік бөз бітаға. Радиацияға өтібес бін жоңы, онына байыннайдарға? Байны сұлзышед тоқтарға категорияларын әпедімден бітті. Кенелер бұл аулаты кварпалаталарыттан компенсация ұлаларды? Это жуку будет на кинер единственно баллар. Ведь социальная защита там въеха перед только реестр будет на передавай до утра. Баллар внутр. Обращайся к налогу. Уже би хаста заявление кибите въеха. Ну, порядок его лага на бейс рабочего он кида корюх тахпит. А его после этого был то он хану рабочий. Кинер кинер бейс рабочего он на корюльдер. Гаха вот тут люрге пособие барды ойын өсі еппіттір. Это жүркуу деңгем есігіннақ. Жағайбен тоқтыра оның өзі сұлғышы. Призыв кемегер мөлбіттер, әбетер болғаны, нүзі категориялар балылыра. Сейлі тоқытыр көлі құтынсып, ете сайқа pfrgov.ru етіне аналығы тоқпар раздел ғыраздынан ген. Онтан балағана әке мері переданы из орданы соцзащиты тоқ барты оларды орылады. Қандық мері переда тоқ берілі біде пенсионный фондаға. Көспедеге? Теграздары итерейін дектерін бағыра болдықтырына әтіне сайқы келеріне көрі құтырысып, қандық именіне мерілер толыр өспеге нұрылады. Ачаны пенсионный фонды сонунларын, бұл хетінерелерін, барыдың бұл сайтқа керен көрекқа өп болады. Хамай актуальный... Актуальный информация. pfrgov.ru ден сайтқа. pfrgov.ru. Сөп, аға. Pfrgov.ru. Аға, сөп. Алты он ағы састағы әбәбін күтті оларар болдақпыны пасылбия ұлғақпын сөп дуа дебіт. Усту жонға. Онның састағы олара жонын көрерге онның пасылбия ден көрілер Алтуан састақ. Алтуан ағыз састақ әбәбін көрөбін дебіт, студентка. Алтуан әпетім көрдіқ, әйте тоққа әрияқтырын әді. Бейін тоқ пропосу бейбітір, спея көтерінің қоқ, но пенсионный фондына қол сұрттырға әрияңдар, италайық түнісіп. Барын бір әпетім көрдіқ нөмер, әйте нөмерге. Ағыз, ағыз, ағыз,
Нулик кето на вас, веган гаражи динер, мучокой датанер, чили, динне эпитехтере, колл-центр сотрудниктера. Ага, сеп. Алексей, это был социальный төлөбүрдер, колобра пенсионный фондаттан алалар социальный төлөбүрдер индексацияланалар до. Да, индексацияланалар. Эти колобор бәрәлі бұйытынан бірігітісті ұрағынан, эти колобор 90 минуттан, онна 10 минуттан индексацияланық тақтыр. Урок 90 минуттан индексацияланықтар, эти военнослужащие категориялықтар, кейдер индексациялық, вот ежемесячная денежная компенсация ден, военнослужащим, призванных на военные сборы и членам их семьи, ол индексацияланықтар. Бұйттан 90 минуттан басты көтерілатты. Оған аты пособиялар бұл 10 минуттан индексациялық тақтыр. Мәрәлі бөлікінен. Ата бұл анаммыт төлөбүрдер қолыры кейеғі қас күнінен түйек тәқтірей шоғдығы. Басты кі бұл платата, басты кі төлөбүрі решение так сказать, что никтен без рабочей конуки гигер барта качтахта, оба стыкатуга выглядата. Анскы телевиле волана холобур бу кулунт бу холобур бу выдава токсунью, токсунью кенен кини анскы лахта, олунюга, онна волана үстен сюбе беске деле качтатуер особета. Мысразы метерин курдук бастыкы төрөлбөлөрө 5 конук эгер барыктак. Антан анысктыга коллагына уже бул анысктыга алар какты туга. Колобо балагына улуу нюкене кулун тутарга, кулун тутаркене мусустарга качта акта. Алексей, мына еталлар эме пособиянын вестен. Дороболорун үс оголоокпун гражданский бракка олоробун отчетугар пенсионный фондаттан көрүлөр агыстарыттан 10 сеттелергер дылы пособия ылыкпын синду. Агыстан 10 сетте хастарыгар дери оғылырды оқпын дейбит. Эте холобур агыстан 10 сеттелергер пособияны холобур бейін етерін күрдік. Этіне 2 категория бар. Эте соғытық төріп беттір. Холобур болағына, ого свидетельствер болағына, етері ұрылуып болағына. Әбетір болағаны сослов матери құрылуып болағаны, әбетір болағаны ағаты өлбіт, ағалығы төлебіт, әбетір болағаны су тұрағынан бейт төлепеті әлемен төлекті. Олығыр бейт ұқтығыдан өлпі су бе. Пенсионер көбін олым армияға сылжар, отчығына мантуқ пасубия ұлғақпын сөпті. Дейтім ағын үңірінен сылжар, бля армия солуспалы хилдерден эппипитти, кине ол онлыкка кирсер да чоғына ола ыңырынан армияға солуспалы хилдер боллағына. Би боллағына оғынан ұлғыт би минна, би кәбіне қосу би мені кәрген егер төлі бүт. Би кәбіне боллағына, би кәбіне қосу би ден бар, оғына оғытығар ден бар, именне. Біле бітім күрдік әнфысыға әте берілі бітті. Кіндер ғанды беріқтенсі, бейте қолбұр оғы, бейі қосылбені оғы төлебі, ағыта армия сұлызбалы, құлызбалы бүрігінің бар болғаны. Немені оғы төлебі төлебі. Етігер ол ата төлебі? Етігер, әбетір атын кейіне оғы көрәтші болын. Қолбұр қанық ұразын ситуация болынсы, еті оғы болынсы, әбетір. Ағыта, әбетті де әдеді үйтер сиендерін қолып. Ағылары бола, ағыта бола сұлыз болу өлбіт үрілуынан. Разын ситуация бар болымсы. Кенелері үйтен олар бұп болағына? Да, да. Имені бейі босу бейі оғылы көтілі өйт. Имені оғы кенелер. Имені оғы көрір кемелер. Оғы жоңға. Мен үлеті соқпын босу бейілер тұстарынан қантан барамын білсебін көрсебін дейбіт. Дәбарын әппетін күрдік сайқы көліққа, сайқ бұфығыр, бұфығыр.gov.ru ден, ғраждандарға разделға бар,
Оно бити социальный тенгер бит. Посуд мир де доктор. Бу был тенгер бит мералар. Соц поддержки как бит трену. Спега путал успега вар. Он там бит сенсе. То на тиене миди? Да, на тиене делаем цепь. Это телефон, он колл-центр гериен. Ага. Он эти блин пенсионные фонды сайты, когда ты личный кабинет, ген, ахан баран эми баратун он на коре сите оларуака хэпти. Эти личный кабинет вовсе тухата тухок тухканы, олара келен берет дэгар хая блиньяны. А табу бей послуби олара кепсил болох бутна. Комой оин сайт на мэ бекрэн бирэках бутсох. Имея в виду медленные рубки, теньей, кути, дем, сайт, мимобайта, портала, те рубки, социальные, гадные заявления, берега, улемеры, левет, влияние, питом продукты, личные обращения, личные, когда заявление, то мы дана на виде. Пословие, кино, что она онлайн? Пословие, пока онлайн, пока го. Пенсионный фонда номерин, если хатылана, рабахалоста, девиттер. Колл-центр өткенімді. Ағыс, ағыс үз, алты үз, 0-2, 10 ағыс. Бағы ба. Түміктен әтер боллақ бұтына чоғына бұ пасовияны ұлайтшылар. Бәяғыт кәлін пенсионный пондаға әветер білі әлбек үңені оңырор кейінге кәлінлер бәлірі сайбылығыне беректтерін сөпі бітті. Оны тобу білі автоматически ден болбатақ бәйен кәрен сайыбылыңнан сұруйдаққына бұл пасобиялар көрілілілері бітті. Ұрутылы, барсығына бағылысы мені темеге. Ұрутылы әдіп боланы кәрен пенсионный фондат, кәрен тұғылығы ұмат кене, әппеден күрдік пасобиеті төліні тұруға. Оны болаға мәлік мен мәлік информация бектің бағы. Бірең әке эпидемиологический ситуация. Көрсе оққа дәрі. Күнді көрі әтшілер біт, анығыз кефирге көрсе оққа дәрі.